Yoshua tawi atɔ̃lia. Teƒe siwo na Yuda. Anyigba siwo tsɔ na Yuda ƒe viwo la ƒe anyigbemeliƒo dze egɔme tso Edom ƒe dzigbemeliƒo dzi, tso Zin gbegbe la, eye wòtɔ Negev ƒe dzigbeliƒo. Dzigbeliƒo sia tso Dzefu alo Fukuku la to le anyigbeme, ɖo ta dziehe tso Akrabin to dzi mɔ la gbɔ heyi Zin, eɖo ta dziehe to Kades Barnea, to Hezron heyi Ada, trɔ ɖo ta Kaka, eye wòyi Azmon. Eto tɔʋu si le Egipte ƒe liƒo dzi la ŋu heyi ɖatɔ Domeƒu la. Esia nye Yuda ƒe anyigbemeliƒo. Ɣedzeƒeliƒo la tso Dzeƒu la ŋu yi Yɔdan tɔsisi la nu. Anyigbemeliƒo la dze gɔme tso afi si Yɔdan tɔsisi la de nu Dzeƒu la me le. Etso me yi Bet Hogla, Bet Araba ƒe anyiehe, Boham, Ruben ƒe vi ƒe kpe la gbɔ. Tso afi ma la, liƒo la to Akɔ ƒe balime yi Debi, eye wòtrɔ yi anyiehe kple ɣetoɖoƒe dome, ɖo ta Gilgal, le Adumim towo ƒe akpa kemɛ dzi, le balime la ƒe dziehe lɔƒo. Egayi En Semes ƒe tsidzidziwo gbɔ heyi En Rogel. Liƒo la to Ben Himun ƒe balime azɔ, to Yebus, afi si wotso Yerusalem ɖo ƒe dziehe lɔƒo, to ɣetoɖoƒe yi toawo dzi le Ben Hinom ƒe bali tame, heyi ɖase Rafim ƒe balime ƒe seƒe le dzigbeme. Egatso to la tame heyi Nef, to la ƒe tsidzidziwo gbɔ, heyi du siwo le Efron to la dzi la gbɔ hetrɔ ɖo ta dzigbeme, ƒoxlã Baal siwo gayana be Kiriat Yearim, ɖo ta Edom ƒe to Ser gbɔ, yi Yarem to alo Kesalon ƒe dzigbeme, yi Bet Semes heto Timna ŋu. Liƒo la yi togbe siwo le Ekron ƒe dzigbeme la gbɔ, trɔ ɖo ta Sikeron to, Baal to la ŋu, yi Yebnil hewu nu ɖe Dzeƒu la to. Ke ɣetoɖoƒeliƒoe nye ƒu gã la kple eŋunyigbawo. Esia nye Yudaviwo ƒe liƒo godo va kpe le woƒe ƒomeawo nu. Israelviwo xɔ Yeriko. Yehowa gblɔ na Yosua be wòatsɔ Yuda ƒe anyigba ƒe akpa aɖe na Kaleb, Yefune ƒe vi la. Ale wotsɔ Arba du si wogayɔna be Hebron, du siwo wotsɔ Anak fofo ƒe ŋkɔ na la, na Kaleb. Esia ta Kaleb nya Anak ƒe vi etɔ̃awo, Talmai, Sesai kple Ahinam ƒe dzidzimeviwo le anyigba la dzi, eye wòwɔ aʋa kple ame siwo nɔ Debi, du si woyɔna tsã be Kiriat Sefer la me. Kaleb gblɔ be yeatsɔ ye vinyɔnu Aksa na ŋutsu si awɔ aʋa aɖu Keresife dua dzi. Otniel, Kenaz ƒe vi, ame si nye Kaleb ƒe tɔɖiyɔvi la, ɖu dua dzi. Ale Kaleb tsɔ via nyɔnu Aksa na Otniel wòzu srɔ̃a. Esi Otniel kple Aska dze mɔ yina woƒe nɔƒe la, Aksa gblɔ na Otniel be yeabia anyigba ye fofo kpe ɖe siwo na ye xoxo la ŋu. Ale wòɖi le eƒe tedzi dzi be yeaƒo nu kple ye fofo. Kaleb tso eŋuti. Kaleb biae be, nu kae hiã wò? Aksa ɖo ŋu be, na nu bubu aɖem, elabena anyigba si nènam la nye gbegbe sɔŋ. Na teƒe si tsi le lam. Ale Kaleb tsɔ tsivudo si le to dzi kple balime la nɛ. Esia nye anyigba si wona Yuda ƒe viwo. Woƒe du siwo nɔ Edom le Negev ƒe liƒowo dzi la woe nye Kebzel, Ede, Yagu, Kina, Dimona, Adada, Kedes, Hazo, Itnan, Zif, Telem, Bialot, Hazo Hadata, Kiriot Hezron,
si nye Hazor, Anan, Sema, Molada, Hazagada, Esmon, Bet-Pelet, Hazasual, Beerseba, Biziotia, Bala, Im, Ezem, Eltolad, Kisl, Homa, Ziklag, Madmana, Sansana, Lebot, Silhin, In, kple Rimon. Du siawo katã de blaeve-vɔ-asieke kple kɔƒe siwo ƒo xlãwo. Du siwo tsɔna Yuda ƒe viwo le gbadzaƒe la woe nye Ethal, Zora, Asna, Zonua, Enganim, Tapua, Enam, Yamut, Adulam, Soko Azeka, Sarim, Aditaim, Gedera, alo Gederotim. Du siawo nye du 14 kple kɔƒe siwo ƒo xlãwo. Wogatsɔ du 16 kple woƒe kɔƒewo na Yuda ƒe viwo. Du siawoe nye Henan, Hadasa, Migdal-Gad, Dilian, Mispe, Yoktel, Lakis, Boskat, Eglon, Kabon, Lahmas, Kitlis, Gederot, Bedagon, Nama, Makeda, Libna, Ete, Asan, Yefta, Asna, Nezib, Kela, Akzib, kple Maresa. Du siawo le asieke kple wo ŋu kɔƒe duwo. Ekron ƒe du kple eŋukɔƒewo katã nɔ Yudatɔwo ƒe anyigba la me. Liƒo la gatso Ekron yi ɖatɔ Domeƒu la, eye du kple kɔƒe siwo te ɖe Asdod ƒe liƒo ŋu la hã le anyigba la me, kpe ɖe Asdod du la kple eƒe kɔƒewo, Gaza kple eƒe kɔƒewo, heyi keke Egipte ƒe tɔʋu la kple Domeƒu la ƒe ƒuta, tso Egipte tɔʋu la nu le anyigbeme yi Tiro le dzigbeme ŋu. Wogatsɔ du 44 siawo kple wo ŋu kɔƒewo le tonyigba dzi la hã na Yuda ƒe viwo. Yemi, Yati, Soko, Dana, Kiriat-Sana, si nye Debi, Anab, Estemo, Anim, Gosem, Holon, Gilo, Arab, Duma, Esam, Yanim, Bet Tapua, Afeka, Hamta, Kiriat Abba, alo Hebron, kple Zior. Du siawo le asieke kple woƒe kɔƒe duwo. Moan, Kamel, Zif, Yuta, Yezreel, Yokdiam, Zanua, Kain, Gibea kple Timna. Du siawo le wo kple woƒe kɔƒe duwo. Halhul, Bet Zor, Kedo, Marat, Bet Anot, Eltekon. Du siawo le ade kple woƒe kɔƒe duwo. Kiriat Baal, si wogayɔna hã be Kiriat Yarim, kple Raba. Du siawo le 2 kple woƒe kɔƒe duwo. Bet Araba, Midin, Sekaka, Nibsan, Jefula kple Engedi. Du 8 kple woƒe kɔƒe duwo. Yuda ƒe viwo mete ŋu nya Yebusitɔwo, ame siwo nɔ Yerusalem la ɖa o, eya ta Yebusitɔwo gale afi ma le Yuda ƒe viwo dome va se ɖe egbe.